Asibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawucacisa ke ngoDa Cruz into yokubana umfana omdala yintoni na azoyiphathela iKaizer Chiefs ngaphakathi ebaleni malunga ke nesystem yakhe yokudlala, malunga nezinto ezidingekayo kuye njengomqeqeshi lokubana ke iKaizer Chiefs ijonge ntoni phaa kuye uDa Cruz. One, iKaizer Chiefs ijonge impumelelo kuDa Cruz, ayisabuild ngoKaizer Chiefs igqibile ubuilder, ijonge impumelelo. Impumelelo yintoni na? Impumelelo ngokuphumelela indebe, kukuphumelela iligi, kukuphumelela icup uyifake ngaphakathi ekhayeni. Ezo zinto ke zibizwa ukubana ke zimpumelelo. Nanso ke into ejongeke phaa kuDa Cruz, iphinde ke iKaizer Chiefs sibe nomdlalo omhle one-direction, ucace into yokubana ke ibheka kweliphi na icala. Masithele qaba ke ngaye ke lo mfana ke kaDa Cruz. Usebenze ke namadoda amaninzi aziwayo ke phaa kwilizwe laseFrance, njengoba ndimazi ukubana ke uyinzalelwane ke yaseFrance. Ezi zinto ndizazibala ke baphulaphula, ndicinga uba ke zakuyincedisa ke Kaizer Chiefs, zakunikeza ithemba nakubalandeli beqela leKaizer Chiefs lokubana ke noko lo mqeqeshi lo ekusingathi ngumqeqeshi osezingeni noko elithande ukuthi xaxe bawuba nethemba xa bebona yena naxa besiva kamanyathelo wakhe apho ke ebeke wanyathela khona uFernando Da Cruz. Usebenzile phaa ne-legend apha eArgentina eniyazi ukubana ke nguMarcelo. uMarcelo ke umfana omdala nizawumazi, Marcelo Bielsa. Marcelo Bielsa ke abantu abaninzi bazawumazi ke phaya kwelaa qela lelili phaa eFrance. Umfana omdala wasebenza kuDa Cruz, esebenza ke njenge-scout okokuqala, wabuya kwafumana ke enye iposition njengo-caretaker management phaa uDa Cruz kwakwelaa qela. Wabuya ke wafumana ke umsebenzi ke woba yi-head coach umfana omdala kwi-B side yakhona ke, into ethetha ukuthi ke kwi-reserve side yakhona. Umfana omdala ke uthe njengobeqeqesha engu-head coach apha we-B side yapha kwelaa lizwe laseFrance kwelili, wakhupha ke ii-players ke zodumo esandleni sakhe ezifana ke no-Andrissa Gueye kunye ke noLucas Digne umfana omdala kunye noVictor Osimhen nizawumazi kuVictor Osimhen, ibe ngu-Eden Hazard. Nabo ke abadlali abathe baphuma esandleni sakhe phaa uDa Cruz. Eden Hazard nizawumazi, Eden Hazard umfana omdala kwabaleka kwezeChelsea, lizwekazi lapha eBelgium umfana omdala. Victor Osimhen umfana omdala niyamazi ke phaa kwezeNigeria, ibe ngu-Andrissa Gueye umfana omdala, ibe nguLucas Digne. Nabo ke abantu ke abathe babe baphuma esandleni sakhe phaa uDa Cruz eqeqesha kwi-reserve side waphaa kwileli phaa kwilizwekazi ke laseFrance. Umfana omdala sinixenta ukubana usebenze ke ne-legend yapha eArgentina uMarcelo. Umfana omdala into ethetha ukuthi ke noko uDa Cruz lokudala enyathela amavala unawo umfana omdala. Mhlambi ke loo mava wawukwafaka phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Khumbula ke isystem yakhe ayithandayo umfana omdala yi-4-3-3, into ethetha ukuthi yindoda ethanda ukuhlasela, indoda ethanda i-attacking football. Kuthiwa nalapha ke kudifendeni mhle kakhulu umfana omdala. Sawubona ke baphulaphuli ke amasi abekwe elangeni. Ningangena ke nani ke baphulaphuli ke nitsho nento yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.